Como ya sa patunok na pescuezo, el cosa sinti el mga kandidato lokal. Después completa el canvassing na sangguniang panglungsod ayer tarde y deklara oficialmente con el mga ganador. Si sila bien alegre na victoria, cosa ga aquellos mga ya perde también na posisyon. Ya precura el news team bisita con el mga konsehales quien incumbent y candidato otra vez para el un término, pero no hay sale victorioso. El concejal Elong Natividad del Distrito 2, quien número 1 concejal de la elección del año 2013. Ya encontra el news team na tumaga, taan na bisita con el sumabarkada. Iasigun con ele, man focus ana ile na su personal vida. Después termina el trabajo na Hunyo 30. Continue lang yun siyempre, man work and whatever el pwede yo ayudar para na siyudad de Zamboanga, el hace lang yun siyempre. Tiene pa asigun sila mas de 30 días para servir a konseho y para atende con el mga sesyon. Si Natividad Diabla, posible el cosa sucede amo el mga repaso ya lang na di ila mga trabaho como konsehal. Como nasulaw, amo el empuja el mejoramiento na paz y orden, kita aguanta el konsehal Jerry Perez. Hace lang yun di mio trabaho whatever I can participate and aquel di mio mga programs, yan, may pa yung mga kaba, hace lang yun. Si Elong El Aca 9 konsehal na resulta de la elección este año. Ya visita también el news team con el konsehal VP Alago na su casa na Tetuan para saber su plano después que perde na elección, donde aka 14 elihido na resulta de la elección del Mayo 9, pero el sakalang 8 bilog konsehal lang na top 8. Through Facebook y aquel mga tanda conmigo ta reclama ta pwede kita liban na atensyon del gobyerno. Now, I may not be a city councilor anymore by after June, no? Pero el aquel trabajo que el, hindi man to necesita que da konsehal para pwede representa con el voces del de aton mga vivientes. Asigun pa con ele, hindi necesita sa elihido para pwede silbi con el público. Concentra también asigun si VP Alago para el negocio del familia, siendo no hay más con este quien pone atención este tiempo. El di mio restaurant necesita pone attention. Actualmente ya será kami temporarily pero el abrese otra vez siguro within the month. Ya kay también na Magic 8 el concejal Percival Ramos después que corre para el su aka 3 término na Distrito 1. No hay mga re-electionist el yakay na eleksyon. Iasigun pa kanila, hindi este perdisyon. Siendo el cosa más importante amo, el no hay cosa pasa malo durante la eleksyon. Albert Luna, Dateline Zamboanga.